ate mamang. Dihita bona suhut paparan yo puta silau raja. Buahita nga mga rade hita. Tarlumobi ma dihahanami paparan yo puta guru tatia bulan. Tusom maita apara sidoli asa tapukka ulauta. Boru nami bere ibe bere simatuani boru ngarade hamu amang baru gabe horas. Jadi songoni ma dihamu parmusik nami. Alau ngasiko be hami bona suhtor do yakka boru nami naing buaton nami ma songon tuani kodang nami. Jadi sinapar jolo sidohono kutu hamu parmusik nami ada orang sohu buat kami akka godang ba hami marpangido siya bona suhut baik kamu majo godang mula-mulai asa anggiar mula gabe mula parhorasa di hami bona suhut ba namang. Di bagasa tikyon sisada suhu dohi tate ale manang bohape tong dohu pasahatan no tuhamu partikian songoni ma pinaboto tuhamu amang baru nami jadi dihamu permusik nami langsung memang kami bahan ma kodang sobba asau sobbahami amat tadi bata songoni nang na tua-tua do inang sori pada bahan amang kodang sobbai. Ate mamang sagi bona suton bae namang kodang lihat-lihat.
si anggia ma lihat gabe lihat perhorasat di hami bona suhut jayope neng marsisiu kan nama ita teh kan ido jadi songono pengaturan na marsisiu konon isinakin na tara opungi somma teh ngoni ma di hamu parmusik nami gabe mang gabe asa marsisiu kok kami namar hamarangi tarlumobi tuakana tua nami do iya kaupung nami bay namang godang sobbay. Jadi dihita namar hamaranggi buah arong dope sidohonota malta payutihu di parabulanon bamanang buhape rodo hami akan dua muna
ima songon namar memehamu manang nalau pasaton persibada muna manang na durung muna jadi itu jolo mahamu do unang pala tu son di jolo maju manang do 2 lakka 3 lakka pe iya jadi sadama hita suhuton do di hita na maramanggi penopar ni puta silau raja do ne marata sesuai do nakinero na tuon na masa huton huta ada sama lopu do karnyokan huta sama lopu gon jadi pertortorot do na patuk parpahopo na patuk paranak na patuk maranggi dalam perhitian ni tangyang ta anggian nian wakati kina naing ro ba rumah tangga na hasea rumah tangga si tiruon olo mangiu olo pangihutan anggia tuwa lalak tuwa sikorung tuwa na tuwa boru ima tangyang ta ale dalam perhitian ni tangyang ta nama asai hutan namion baik kotong ro ba pototorota songonima pinasatu ita saluna ngatakas parsibotoan jadi ope dihamu pada nami nang pototorot nami ma anak do parumain nami ihami sama hami bedamang godang sabtu
kami natoras muna. Akka opong. Akka natoras mo sa luhut na darong ison. Do dia kaupong mo sa luhut na. Dang na hola dala parhitin ni tangyang nami di. Marmemeha muna. Ang giyak niyan. Ba rumah tangga na hasea muna. Ijulo nami, ijulo ni masyarakat lumobi ma ijulo ni mata di bata. Olo mangihutan olo pangihutan. Olo manuku ko amu olo panukunan. Ang giyak tamu tu bulalak tu sikorung. Tu anak kaum tua boru pakati kinanang ro. Ido asa wae kami songoni. Sa pinatiko kuzur utawa pinitapian. Mana kudia mengalaka no saya pestaon. Usima muda botan persaulian. Asa saat main na solo saat matu botea satu tiga ras. Leleng mai ta mangolu nunga saat tu patator hami amuna saat mau perhorasan jala saat matu panggabian. Bah, baik kesehatan na tinap sadasatan do ito sarma do otoran ete. Songoni mata siya kami na toras. Mauliate Bapak, jadi songonima di hamu Bapak nami nang opung nami. Di siala haroromuna ima songon na pasahat ton. Si dua muna tu anak dok parumain. Songok kami madok Bapak do tamu pung dang tarbalos sami siala pabainan manang siam secara materi. Saya tuata majalum balos merlep gada lam tu sehat na mahamu siano kujulanon asaga bedok kamu payututon nami akageleng muna. Tu songoni pe hata pangapun na jepe tu hamuna tuto nami mauliate ma. Jadi songoni ma di hamu mang boru nami. Alau ngasikop siak kami bau pasat kami ma partikiat tu hamu mang boru nami. Mauliate mari Tuhan, mauliate manang di tasalukna tarlumoy ma di hamu raja ni hula-hula nami. Di bawah tikot tutu takas do hidahami. Di namar las ni roha hamu hula-hula nami di bawah tikon. Ima di namang alak pasu-pasu perbagason. Ima lain nami do inang bawa nami. Jala di pasat tamura sa tikot tu hami boru. Nasi sada suhutok kita di pasat tikon. Ima di ulot tasadarion. Idalani. Songon sian hami boru muna. Totong do hami mangido tangyang tu hamu akka hula-hula nami. Asa anggiatnya bok kamu hami di tangyang muna asa anggiat. Taruli akka pasu-pasu na siya tuhani hami. Di pasahat akka gabi na di tangan nami sinur akka papan nami. Tarlubo bima di akka na pinupus nito di munaw. Nagabi na marbisu ko tujulan na riyon si wakwaro di hita sa luuna. Asa anggiat marhiteon ulot ta sa darion. Dapot na tajalahi juppa na talului marhiteon ulot ta. Ima di nama jalo pasu-pasu perbagason lain nami do ibot inang bau nami. Jalani di amuraja ni ula-ula nami. Di bawah satikyon nakin nunga di rokok kamu sada suti ta jalan nunga marmulagai marbula horas kita jalan nunga lihat mangaliat kita di bawah satikyon. Alania akaraja ni ula-ula nami. Di bawah satikyon nang roma hami. Manopa-nopa hamu maniuk kamu asa anggiat sa pasu-pasu menetu hami akka pergeleng umunaw. Asa anggiat tujulan nyari buyak kasadaro hatta diakka na mangulan-ulan las ni roha. Alani ma diamu raja ni ulan nami. Molotung pesongod dia non. Sobba ni hum nami na lao pasaton nami. Molotung pe. Holan tulay nami do inang bau nami na sialah sonot tadi basa sadarion na buy terpasat tami. Tung las marwani raja ni ula-ule. Gabi mang boru. Hami di tangyang muna anggiat di pas-pasu Tuhan akan ulur tangan nami sinur akka pahapanan nami. Boy niyan tu akar na bangihut. Umuli udenggan na lao pasahaton nami tu amu raja ni ulur nami. Jalani di amu raja ni ulur nami. Asapat ording hamu nya perjongjongmu asa rohami asa pitahami godang nami. Jala bumba. Sonima dia mu amang permusik nami. Di bagas tikyon nang borhak mahami pergelengon ni hula-hula namion. Ima di nama noppa do nama niuk. Do ti pasahaton akka sobba ni hum nami. Asa damang ma nahobbar tu si.
Sidonon nami tuhamu amang boru songon nama itu madohonon nami pinatiku kujur mainna di dolo ni tabian. Tu dia mangalaka amang boruku do na boruku batu sima dapota parsaulian. Emma tutu. Songon hatan aja pe ma songon pasu-pasuon na sipataron nami tuhamu amang boru nami do na boru nami. Songon ima muse diaka pahopunami manang anak pinupus nito dinami molo tumpe di bagasan kaparsikolani amang boru dotto na boru sayang kia mai tabe de bata bisu di bana asa gabi boy i anak na terjauh sia tonga-tonga ni keluarga ta songoni masih doron nami tu amang boru nami do na boru nami mau lihat ma sin nami alau ngasikop kami namar hula boru marsipahasatan akan auli do akan adenggan baem ma hasatan nailas apehom ma tusi tio-tio nai. Hula-hula nami nanyabangan aritonang. Asa mga rade mahamuraza nami. Songoni musema di hamu tulang nami, tulang. Salu na hamu hula-hula nami na upadohi hami. Molo tungpe jumolo ima hula-hula aritonang raja guguk marbuhabe no mamu tulang. Hujo kami pendok kamu tulang nami sinaga. Bonanyari bona tulang songoni do akka hula-hula na poso. Na tua-tua maddo tulang. Di jolo hamu sia duon di pudi si paimaon di tonga-tonga si harungguan. Jemar pangaju mamu tulang jolo si koma nanyabangan hujo kamu peanok kamu tulang nami saluna hula-hula nami. Songonima parbobuat tuhamu tulang nami.
Mau lihat ya. Sude, anak Doboru.